ይሄ ነገር በጣም መጥፎ ነው። ምንም አይጥምም፣ አይመችም። very bad የሆነ አንድ ወርድ አለው። United this year is terrible. Terrible, yeah. Yes. ሌላ የምታስበው Can you give me a hint? እሺ let me tell you the first two letters. Okay. S እና L ነው። ስለ ብሎ ነው የሚጀምረው። Human beings when you see them in terms of the earth itself are tiny, right? Yeah. Yes. የሆነ ቤት ውስጥ ስትገባ ነው የሆነ ነጭ ቤት ትወዳለህ? Yeah, man. Like, do you like? So when you go in, you see like everything is so clean, right? Yeah, spot full. Full of spots. I mean, being ugly by itself is enough, huh? But Yeah. like, there is another word. የሆነ ስሙን አላውቀውም የሆነ ልጅ አለ Okay. ሙድ ነው የሚይዘው ኦዲየንሱ ላይ ማት ራይፍ ሂውመረስ አለ እሱ ቀልድና ምናምን አዋቂ ነው ምናምን ላለን ግን ሌላ ልጅ ዛሬ እንግሊዘኛችን እዚህ ጋር ከነበረ እዚህ ጋር የሚያደርስልን አሪፍ ሌሰን ይዘን መተናል። የቮካቡላሪ ክላስ ነው። አቤሎ አብሮን አለ። ስለዚህ ቮካቡላሪዎቹን ከታች አንስተን እስቲ ከፍ እያደረግናቸው እንሂድ። የማይ እንግሊሽ ቤተሰቦች how are you? how is everything? how is your week? እንዴት ናችሁ? እንዴት ከረማችሁ? ዛሬ የምናወራው ቮካቡላሪ ክላስ ነው። ግን ስፒኪንግ አለ። ሁሌም እንደምናደርገው ቃላቶችን በስፒኪንግ እያደረግን እንደምናወራው ማለት ነው። አቤል Yes. how you doing? I'm good. How is everything? All good? It's good, yeah. All right. ዛሬ የምናያቸው okay, so instead of very ይላሉ። ለምሳሌ very ብለን የሆነ ቃል እናመጣና ከዛ ከሱ የተሻለ ብቻውን ሊገልጽልን ያ very ምናምን የምንለውን ቃል ለብቻው የሚገልጽልን ቃል እየፈለግን መሄድ ማለት ነው። ገምታለሁ ከዛ ኤግዛምፕል እየሰጠንበት እንሄዳለን ማለት ነው። ኦኬ እናንተም እዛው ትሞክራላችሁ ማለት ነው። እሺ የመጀመሪያው ቃላታችን ወይም ደግሞ የመጀመሪያው ቃል it says like በጣም አንድ ነገር very bad, it's really bad ስንል ምንድን ነው የምንጠቀመው? በጣም bad የሆነ መጥፎ የሆነ ነገር ምን ብለን እንግለጽ? ባድ it's ብለን የሆነ በቃ ይሄ ነገር በጣም መጥፎ ነው ምንም አይጥምም አይመችም ብለን ገምቱ ኤክስትሪምሊ ባድ እሱ ኤክስትሪምሊ ባድ ካልን ሌላ እንትን ጨመርንበትና ባድን ራሱን ያደርጉን very bad የሆነ አንድ ወርድ አለው dangerous እንበለው እሺ አይደለም ግን like you have to use the word terrible ታውቃለህ terrible is like the word that you use for very bad አይደል so tell me one example that you think is terrible. Our national team is terrible. We won. They won 6-1. They won 6-1. So like we're not terrible. Good. What do you think is like United this year is terrible? Terrible, yeah. Yes. We all agree, right? Yes. Yes, like we are on the 15th or 16th or something like on the table. It's terrible team. All right. Yeah. The next one is በጣም ቅርፍፍ የሚል ነገር very slow ነው እንላለን አይደል? Yeah. So how can we just put that in one word? One word. አሁን እኮ ጠፍቶብኝ ነው እያደረግናቸው ስለምንሄድ ነው። አሁን ይሄ very slow ነው ያውቁታል። slow ቀርፋፋ ነው ዝግ ያለ እንላለን። እሺ slow. Can you give me a hint? እሺ let me tell you the first two letters. Okay. S እና L ነው። ስለ ብሎ ነው የሚጀምረው። slurp አይደል? ለምሳሌ የሆነ ስኔል ምናምን ብታይ ምን ያደርጋል? አይደል እየተጎተተ ነው አልሜዳው ምን እንለዋለን? በጣም ቀስ ዝግም የሚልን ነገር ኤሊ ይሄ ቀንዳውጣ ምናምን ሲሄዱ አይታቸው ከሆነ በእነሱ ነው መንቀረፈፍን የምንገልጸው። እሺ sluggish ይባላል። እዚህ ጋር ጻፉት። እዚህ ጋር ያለውን እንትን ደብተራችሁ ላይ እየገለበጣችሁ sluggish. Okay, sluggish or the snail is too sluggish or why are you slugging or sluggish? Why are you sluggish ካልከው somebody is so sluggish ማለት እየተጎተተ ነው ማለት So very sluggish. I mean, very slow is sluggish ቢሎን ያመጣል። Okay, like I think you know very fast. በጣም ፈጣን ነገር ምን እንበለው? Quick is one good word. ግን ከሱም ከፍ የምትላለች በኤስ ነው የምትጀምረው። SW የገመታችሁ እናንተ። I'm just giving him the first two letters so that he can get SW ነው የሚጀምረው። sweet ብሎ ይጀምራል። ፍጥነትን ለመግለጽ Swift. Swift. You got it? All right. So swift ብሏል ልክ ነው. So swift is very fast ማለት ነው, right? So it was swift ምናምን ካላችሁ or it happened in a swift like a snap of finger እንላለን አይደል? አንድ ነገር ስንገልጽ የምናየው ነው swift. Okay. Very old. ወይ ደግሞ በጣም ancient የሆነ ነገር ምን ነው? Very old. Very old. ነገርኩ መሰለኝ መልሱን አልነገርኩም። ancient አልኩኝ እንኳን very old is ምን እንደምታስበው it's ancient ካለን እሱ ነው። እሺ what about very small? Something really small ትንሽ ነገር
tiny አይደል? tiny Can you mention tiny things? Like it depends ግን ያው Like, tiny yeah. እሺ earth is tiny in terms of sun Oh, when we see it in terms of the Sun. sun. Okay. So ከፀሐይ earth. አንፃር earth በጣም tiny And, ነች yeah, and the like human beings, when you see them in terms of the Earth? earth itself, are tiny, right? Yeah. So that's also good. All right. Let's talk some of them that they might know. And Antam actually bears very rich person, a rich person, wealthy, very good. So Antam does a kalachu look, a wealthy person. So would you like to be wealthy? Oh, yes. No, I don't want. Lil Maslu. Yeah, I would love to be wealthy, right? So Yeah. you can have everything. What about very poor? Very poor. Yes. የድሃ ድሃ Oh yeah. የድሃ ድሃ ምንለው በጣም very poor ሲሆን አንድ ሰው ምን ነው? ቆይ ኧረ አንድ ነበር የማውቀው። Yeah. በምን የሚጀምር? Like can I give you the hint? እስቲ ዲ የሚጀምር ደ ብሎ ኤስ አለቻት። እሺ ደስ desperate ነው ደስ እየሞከራችሁ እናንተም ደስ destitute የድሃ ድሃ በጣም ድሃን is destitute. Okay, so እዚህ ጋር ያያችሁት destitute is very poor ማለት ነው። በጣም ጥሩ. Let's see clean, very clean, like the table. Okay, neat is a good word. ከሱ ግን ከፍ ምትላለች. It's spotless ይላሉ. spotless yeah spotless that means እንኳን የላትም በቃ everything is clean, right? የሆነ ቤት ውስጥ ትገባ ነው የሆነ ነጭ ቤት ትወዳለህ? Yeah, like do you like, so when you go in you see like everything is so clean, right? Yeah, that's very clean. You can say it's spotless, right? spotless, yeah. What about very dirty, like dirty, when very dirty በጣም ቆሻሻ ቢሆንስ? What do you say? spotful full of spots. They call it filthy, okay? Filthy. So like ምናምን ሲሉ they just want to mention that like that place is really disgusting, ቀፋፊ አስቀያሚ ምናምን መሆኑን so they say filthy. Okay, so ቆሻሻ ነገርን ዛምታ. I think you know this one, very tired. very tired very tired. በዚህ ሰዓት እኮ ቆይ very tired yeah exhausted, thank you. So you have to just use like I'm very exhausted, right? So do I look exhausted today? no, I had after my you coffee. drink After I had my coffee. yeah, I'm up there, right? Yeah. Exhausted. Do you know the word ugly? You know the word ugly, Yeah. right? So very ugly. I mean, being ugly by itself is enough, huh? But Yeah. like there is another word which is more than very ugly, okay? በጣም አስቀያሚ ምናምን ስትሉ አስቀያሚ ነገርን very ugly ትላላችሁ። ምን ብላችሁ ትገልጹታላችሁ? very ugly የማውቀው ነገር ነው እኮ HID አለው ሂድ ከዚ you're ugly እንደው በጅ እሺ hideous እስቲ በላ hideous so something like yeah when you are just like very beautiful እሱን እንጨምረው very beautiful what gorgeous is the right word, so you can say like something wow this is I mean she's really gorgeous right? So if you see something ugly and it's very ugly you have to say hideous, right? So that is like መልከጥፉ መልከጥፉ የለም ማለት. A very funny one, very funny ከሆነ who's the very I mean a very funny comedian that you know, maybe international stand up comedian ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ እኛ ሀገር funny እንትና ማሚ comedian ማሚ comedian ማሚ. Okay, so you think that he's funny, right? he's funny, all right. So what about internationally, like internationally የሆነ ስሙን አላውቀውም የሆነ ልጅ አለ ሙድ ነው የሚይዘው ኦዲየንሱ ላይ ማስገብቶ እንደዛ ነገር ነው ስሙ yeah he's a kind of cute guy ምናምን long ረጅም ነው handsome ምናምን good looking ኦዲየንሱ ላይ ነው ሙድ የሚይዘው like he just talks about like yeah so he's very funny. What do we say like you know he's very funny ስንል oh that joke was very funny እንላለን or this guy is so funny እንላለን እንትን አለች HI humorous አለ እሱ ቀልድና ምናምን አዋቂ ነው ምናምን እንላለን ግን ሌላ ልጅ hilarious እስቲ በላይ hilarious yeah so he's so hilarious oh the joke was hilarious በቃ like ሽንቴን ያስጨረሰ የምትለው አይነት joke is hilarious. Okay, so hilarious
ሂላሪ ክሊንተን በሚለው ያዘ። So hilarious. Okay, ሌላ very easy. Like it's very easy ምናምን piece of cake. A piece of cake is an expression actually. It's an idiomatic expression. ወርድ አለው። ምንም እኮ ጥረት አይጠይቅም እንላለን በአማርኛ ራሱ። ይሄ እኮ ምንም ጥረት የሚጠይቅ ነገር አለ። ጥረት ምንድን ናት? ጥረት trying if ምናምን if ምንድን ነው? effort ስለዚህ effortless lesson ከጨመርከው effortless is very easy ነው። something ምን ይጠይቃል? It's like easy ምናምን ትላላችሁ። So this is effortless. Okay, what about very difficult? To be honest, a very difficult kind of complex. Okay, complicated ሊሆን ይችላል። እሺ ሌላ ግን challenging የሚለው word is challenging. Okay, a very challenging one ማለት ነው። እሺ when you hear something loud like it's very loud ምናምን ትላለህ አይደል? like ከዛ አደነቆረኝ እኮ ነው የምንለው ብዙ ጊዜ ራሱ አይደል? ጆሮአችንን አደነቆረው። ሶ ከዛ ጋር የተያዘች ነች። አደነቆረኝ ከሚለው ጋር ይሄ መስማት የማይችል ደንቆሮ ምንድን deaf right? So deafening ነው የምትባለው። እዚህ ጋር አንብቧት deafening. Okay? So it was a deafening sound ምናምን ካልን በቃ like ጆሮ ነው ይበትስል ምናምን የሚያደርገው። ሰው እንደዛ ላል very quiet place like very quiet ነው ምናምን ስንልስ አንድም ቦታ ጸጥ ያለ just like this room አሁን ላይ I don't know. Okay, so they're also guessing. You know the word hush ይባላል። hush ይባላል። hushed ካልከኝ ምን ይሆናል ማለት ነው? ጸጥ ያለ ማለት ነው። hushed እስቲ በለው hushed. All right, so it's like you know the place was really hushed ካልን ጸጥ ያለ ዝም ያለ ማለት ነው። Okay, hushed ምንለው ይሄ hash money ምናምን ይባላል። የሆነ ወንጀል ምናምን ሰርተው ወይ ደግሞ ምናምን ሰዎች እንትን እንዳይሉ ጉርሻ መስጠት ጸጥ hash money ይባላል። አፍ ማዘጊያ ነው። hash money ይባላል። እሺ በላፍን ዝጋ ብለህ ታጎርሰዋለህ። that person would just hash money, right? Okay, let's see this one. ሶስት አሉን። very angry person, a very angry person. በጣም የተናደደ የተበሳጨን ሰው ምን ብላችሁ ትገልጹታላችሁ? I was very angry ካልኩኝ ምን ማለት እችላለሁ? በተለየ በአሪፍ ቃል እንጃ ይሄ ይከብዳል። Okay, furious የሚባል ቃል ሰምታችኋል? Furious, right? I was so furious. I was crossed. I was pissed off, አይደል? እነዚህን ቃላቶች ይጠቀማሉ። Pissed off, crossed and furious. All right? So you can use these things. እሺ ሁለቱን I hope you know them. Very hungry እና very thirsty. Like thirsty is like ሲጠማ አይደል? and ስትራብ ደግሞ hungry. ምን እንበላቸው? very hungry በጣም okay. I'm very hungry ምናምን ብለህ ሁለት ቃላት ከምትጠቀም በአንድ ቃል በጣም መራብህን መግለጽ ይችላል። እስቲ ሂንት። እሺ እስቲ ሲጀምር ቃሉ እስቲ ነው። ስታ ብሎ ይጀምራል። starved or starving አይደል? I'm starving is like I need to ተጠቀማለ። I'm starving አይደል? So I'm starving is like you know I'm hungry አይደል? very hungry ነው። እሺ very thirsty ምናልባት ላታውቃት ትችላለች። parched ትባላለች። Okay? ይሄ ላንቃ ደርቆ መላሰ ደርቆ በቃ like እንትን ሁሉ የለም ምራቅ ሁሉ የለም። So that you call that one I'm parched. Okay? Can you give me some water please? I'm parched ካልክ you're very thirsty ማለት ነው። Okay? So that's very thirsty and everything. Okay, one last አለች 20 ሙሉላቸው ብዬ ነው። very smart person ምን ትለዋለህ? He's very smart ካል smart ማቀው ነገር ነው። Yeah, he's smart, he's excellent, he's good ምናምን ብለን በቢ ነው የምትጀምረው። brilliant, right? He's really brilliant. የጨንቄው ምናምን ምንድነው ያለ ነው ምናምን ይባላል። So these are like the vocabulary words. Okay? ምንድነው ያለው? ከዚህ አንስተው እዚህ ጋር የሚያደርሷችሁ ቃላቶች ናቸው። They can bring you from a beginner በቅድም የነገርኳችሁ small, slow, bad, old ምናምን ያልናቸው ቃላቶች የቢግነር ናቸው። Okay? So ትንሽ ከፍ ማድረግ ከፈለጋችሁ ደግሞ እነዛን ተጠቀሟቸው ማለት ነው። Don't forget to comment, leave your comment on the comment section and call us. Alright? ጥያቄዎች ካሏችሁ መማርም ከፈለጋችሁ ጥያቄዎቻችሁንም ማቅረብ ትችላላችሁ። We'll see you next time. Bye for now.